Indaba zabafethu ezimnandi ngoxoka nizifundelwa yinja yakho uMabudela. Indaba ke zabafethu niziphathelwa yi-Isold ezenzele ukunwabisa, ukunihlekisa. Kwezitshatshela phambili asobhamaphara emva kwe-March to March ethe yenzeka lizwe lonke nje jikelele. Kaloku iimejenti zabo ookoso, oofrenki noofela abasekho ngoku. Ayakhalaza amaphara asobhafondini, avasile, aklini, nditsho nasemakorakoreni kutyiwa ichipsi. Ayakhalaza bathi amaphara lena ke i-March to March akhange bayijonge kakuhle ke abantu abaphambili. Kwinqaku ke elilandelayo ndizalinikela kugxa wam, inja yam Fondini, umandisi wakaMatshaya. Mandibambe ngazo zosibini ku-atyusi wam uMabudela. Hayi, ndiyabulela mntakwethu, uyayishaya into yakho mntakwethu, ndiyaphakamisa ndoda. Ugalele i-chamber, wagalela ikhombo, ndibala imilmil, iflawa ukunye nerayisi phezu kwebhedi ubabalwa emveni koba uMavusi etye yonke imali yepeyi yakhe yange-25. Uthi xa eziphendulela ubabalwa uba uMavusi ngengaqalanga ngoyokuthi dimfi ethaveni noSiya, kodwa uyazazi uba unomntana one-7 years. Umbethe wamophula ke ubabalwa ngomsindo ebenawo uMavusi esithi umbethela imali yakhe ngoba kaloku naye funeka mendlile because umenze umntana. Ndilithathe kinqaku elilandelayo ndiliphose ku-atyusi wam uMabudela, ndithi masiqhube sibaxokisele atyusi. Mandibulele kwakhona nja yam, hayi ndiyaphakamisa. Iyakhala inja yam uBhekazi, ithi lo mntana wako wabo uMavuyi uphindile uzala owesihlanu ngoku umntana, kodwa akakafiki nakwi-25 years. Uyakhala ke no-oledi wakhe uthi hayi umntanakhe akazali, uyakhuphela. Endlini kungunywe kushiyanwa ngeenyanga nange-2 years ngabantwana balo mntana. Kwinqaku ke elilandelayo niyayazi ndizalinikela kwinja yam inixokisele kwakhona. Hayi mandibambe ngazo zosibini kuMabudela, ndithi nditatile atyusi, andisubayeka. Uphinde wabanjwa ke uBhuka noTaylor emveni koba beyoba amacangci kulo Vuyelwa. Uthi makavuyelwa msasi ndibavile bechwechwe ebusuku, ndazixelela uba ndisubaleqa ngoba kaloku abazitshintshi ideki abantwana. Babanjwe ngentsasa yalo mhla ulandelayo kuveni babe bacangci, baskime bamuncu uBhuka noTaylor, kodwa ideki abazitshintshanga. Babethwe bophulwa besesibhedlele nje sithetha nje bayaduma. Ndiphinde ndithathe elinye inqaku ndiliphose ku-atyusi, ndithi singabayeki Mabudela, xokisela aba bantu. Hayi masiqhubekeke nja yam sibaxokisela aba bantu. Ubethwe wanya uMadlwimbi emva kokuba ejitele ijeri yakhe elikhaladi. Yho, ndiyakuxelela uze noobhuti bakhe kwaziwa kunye nazo neepitbull, ibiyiloo nto kugcwalwa mazekenti yonke iyadi. Ndikuxelela nje ngoku inja yam isemahozi. Inqaku ke elilandelayo sinixokisela njalo ndizalinikela umntakazizi. Hambe ngazo zosibini kuMabudela. Akatyi uphambene ukuhle emveni koba emuve in noThobela. Uthi uThobela msasi akho nto ayenzayo, uthe dimfi ebhedini, uba uyaphakama uqonde efrijini, uba uyaphakama uqonde efrijini. Uthi xa ithetha uThobela le nto intlekele, beqhele msasi noko ukusheka noba iflawa okanye imilmil njengeento ezingaqhelanga usetyenziswa rhoqo. Uthi hayi msasi njengoba ndimuve in nokuhle akatyi ukuhle, hayi akafuni imisebenzi akho nto azimisele kuyo. Uthi uThobela mna msasi into endimangazayo ndisoloko ndisemsebenzini kodwa andikuthengi ukutya yema. Iflawa imilmil ibiqhela ugqiba into engangenyanga, but njengoba ndimuve on nokuhle msasi kuphela within 2 weeks. Uthi ukuhle xa siphendulela naye kaloku ngumntu. Ndiphinde ndithathe inqaku ndiliphose kuMabudela atyusi wam, masingene kubo.
Iindaba zabafethu zimnandi ngoxoka. Xa sigxobha mntakasisi ndiyayazi kuzawuba nento enintsi for ubaxokisela. Ndingumabuda the luda kwiindaba zabafethu siyayigxobha siyayivala. Ndibabeka zozibini ke kuwe mntakwethu ndithi ndithathile atyusi ndiyayazi besinobanika kodwa ke ngenxa yexesha nobuxhakaxhaka banamhlanje iindaba zabafethu zimnandi ngoxoka. Iindaba ke ezi zishicilelwe ukuba zikuxokisele zikonwabise kwaye zikuhlekise. Kwiindaba zabafethu ndingumandiswa kwamatshaya inkulu katension isithando sikatamtiriri uthekaphile ngwasimadoda sithi siyivala. Iindaba zabafethu zimnandi ngoxoka.